M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye konse kumene mukutionera pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 25 Novemba mchaka cha 2025 ndipo mawu athu oyambirira atengedwa m'buku la Daniel chapter 2 verse 31 to 45. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Andrew Master kuchokera ku St. Patrick's Benoni Parish mu Archdiocese ya Johannesburg mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera, Luka chapter 21 kuyambira ndime ya 5 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Patrick Kamba, National Coordinator of the Social Communications and Research kuchokera ku Malawi Conference of Catholic Bishops MCCB. Mawu oyamba, mawu a m'buku la mneneri Danieli. Pa masiku amenewo Danieli adati kwa mfumu Nabukadinezara, mukulota kwanu ino wa mfumu mudapenya chowumba chachikulu. Chowumba chimenechi chimene chidali chachikulu ndi chonyezimira kwambiri, chidayima pamaso panu, ndipo chidali chochititsa mantha zedi. Mutu wake udali wagolide wosalala, mchifuwa ndi mikono zidali za siliva, mimba ndi ntchafu zidali za mkuwa, miyendo yake idali yachitsulo, mapazi adali yachitsulo yosakaniza ndi mtapo. Inu mukupenya mwala unangozisakamukira wokha ku phiri, munthu osaukankha konse. Udazamenya mapazi achitsulo ndi mtapo aja kuswanyika. Zonse chitsulo, mtapo, mkuwa, siliva ndi golide uja zonse zidaphwanyika pamodzi, ndipo zidawuluka ndi mphepo ngati mankhusu pamalo opunthira tirigu nthawi yachilimwe, osasalapo ndi kanthu komwe. Koma mwala umene udaphwanya zinthuwo udasanduka phiri lalikulu, kuzaza dziko lonse lapansi. Inu mfumu, maloto aja ndi amenewo. Tsopano tikumasulirani malotowo. Inu mfumu, mfumu ya mafumu, Mulungu wakumwamba adakupasani ufumu, mphamvu zonse, ulamuliro ndi ulemerero adayika m'manja mwanu. Anthu ndi nyama zomwe ndiponso mbalame zamumlengalenga ndi akufuna kuti muzilamulire zonsezi kulikonse kumene zimakhala. Mutu wa golide uja ndi inuyo. Pambuyo pa ufumu wanu pazabwera ufumu wina osakhala wamphamvu ngati wanuwo. Pazabweranso ufumu wachitatu, ufumu wake mkuwa, umene uzalamulire dziko lonse lapansi. Ndipo pazakhala ufumu wachinayi wolimbana ngati chitsulo. Monga momwe chitsulo chimaphwanyira ndi kuwononga zinthu zonse, ufumu uzaphwanya ndi kuwononga mafumu ena onse aja. Monga mmene mudaonera kuti mapazi ndi zala zake zidali za mtapo osakaniza ndi chitsulo, ndiye kuti ufumuwo uzakhala ogawikana, komabe uzakhala ndi mphamvu pang'ono chifukwa cha chitsulo chija. Monga zala za kumwendo zinali mtapo osakaniza ndi chitsulo, ndiye kuti ufumuwo mbali ina uzakhala wolimba, mbali ina uzakhala ofowoka. Monga mmene mudaonera kuti chitsulo chidasakanizikana ndi mtapo, chomwechonso anthu azasakanizikana ndi osagwirizana kwenikweni. Monga momwe chitsulo sichingathe kusanganizikana bwino ndi mtapo pa nthawi ya mafumu amene Mulungu wakumwamba azawakhazikitse, ufumu umene suzawonongeka uzaphwanya ndi kuwonongekeratu maufumu ena onse, ndipo ufumu wokhawo uzakhala mpaka muyaya. Limeneli ndilo tanthauzo lake la mwala uja.
umene mudauona, utangosakamuka wokha kuchokera ku phiri, munthu osaukankhako, ndipo udaphwanya chitsulo, mkuwa, mtapo, siliva ndi golide. Mulungu wamphamvu zonse wakudziwitsani za kutsogolo a mfumu. Ndakuwuzani maloto mwa Satani, ndipo ndakufotokozerani tanthauzo lake lenileni. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka. Ndiwerenga Luka mutu 21 kuyambira ndime 5 kulekeza 11. Pa nthawi yomweyo anthu ena ankalankhula za nyumba ya Mulungu kuti adayikongoletsa ndi miyala yokoma ndiponso ndi mitulo yopereka kwa Mulungu. Yesu adati, kunena za zinthu mukuzionazi, masiku adzabwera mwakuti sipadzakhala konse mwala ndi umodzi omwe pamwamba pa mwala unzake, yonse adzayigumula. Anthu aja adafunsa Yesu kuti, Aphunzitsi, zimenezi zidzachitika liti? Tidzaonera chiyani kuti zimenezi zonsezi zili pafupi kuchitika? Yesu adati, chenjerani kuti anthu angakusokonezeni, chifukwa kudzafika anthu ambiri m'dzina langa namadzanena kuti, mpulumutsi wolonjezedwa uja ndi ine. Adzatinso, nthawi yayandikira. Amenewo musadzawatsate. Ndipo pamene mudzamva za nkhondo ndi za zipolowe, musadzachite mantha. Zimenezi zidzayenera kuyamba zaoneka, koma sindiye kuti chimaliziro chifika nthawi yomweyo. Yesu adawuzanso kuti, mitundu yosiyanasiyana idzawukirana, mayiko osiyanasiyana adzamenyana nkhondo. Kudzachitika zivomerezi zazikulu. Kudzakhala njala ndi mliri ku malo osiyanasiyana. Kudzakhalanso zoopsa ndi zizindikiro zodabwitsa mumlengalenga. Uthenga wa Ambuye. Mawu oyambirira ochokera m'buku la Daniel. Tamva za maloto amene mfumu ya ku Babeloni inali nawo. Akuti mwachidule adalota chowumba chomwe chinali chopangidwa ndi zitsulo zosiyanasiyana monga golide, siliva, mkuwa, chitsulonso chosakaniza ndi mtapo. Kenaka akuti kunasamuka mwala omwe unawononga chowumbacho nkuchiphwanyaphwanya. Mwalawo unasanduka phiri lalikulu. Potanthauzira maloto amenewa, Daniel anawuza mfumu kuti, tanthauzo la maloto amene inuyo mwakhala nawo ndilonena kuti monga chinthu chimenechi chimaoneka ndithu kuti chinapangidwa ndi zitsulo za mtengo wapatali, koma chinawonongedwa ndi kamwala kamene kanachoka mu phiri, nkuchiwononga nkuchiphwanyaphwanya. Zikutanthauza kuti maufumu a dziko lino lapansi, angakhale kuti amakoma bwanji, angakhale anthu angakhale ndi mphamvu zochuluka bwanji pa dziko lino lapansi, koma mafumu onsewa a dziko lapansi ali ndi chiyambi chake komanso mathero ake. Koma kuonjezera pamenepo, tikumva za kamwala kamene kanachoka pa phiri, kanasakamuka pa phiri, nkuzaphwanya chowumba chimenechi, akuti chinakula kwambiri kenaka nkukhala phiri. Izi zikutanthauza kuti ufumu wa Mulungu nthawi zambiri umaoneka mwina pene mu zinthu zing'ono-zing'ono, koma ndi umene umakula ndipo umakhazikika, ndi umene umakhala ndithu wamuyaya. Chenjezo limene Daniel anapereka kwa mfumu imeneyi onena kuti ngakhale atakhala mfumu, ngakhale atazimva kuti ali ndi mphamvu, koma adziwe kuti ufumu wake uli mpoyambira komanso pothera. Chenjezo limeneli likubweranso kwa inu ndi ine. Nkutheka kuti sitili maufumu, koma pali zinthu zambiri zimene timaziona kuti izizi zimabweretsa chiyembekezo mmoyo wathu. Zinthu zimene timaganiza kuti zimatipatsa mphamvu komanso chitetezo. Tikhoza kukhala ndi moyo wathanzi umene tikhoza kuona kuti ine sindidwaladwala, choncho ndine wokhalitsa. Ena akhoza kunena kuti ndili ndi chuma chambiri, ndi chuma changacho ndikhoza kuziteteza mu njira zosiyanasiyana. Tisayiwale moyo wathu. Taonapo anthu amene anali amphamvu
koma mphamvuzo zinatha ndithu. Taonapo anthu amene ali ndithu achuma moyo wathu, koma pakali pano hayi mwina chumacho chinatha ndithu. Taonapo ena amene anakhalapo mwina atsogoleri, anakhalapo maudindo osiyanasiyana amphamvu zawo, koma ndithu zonsezi zinatha. Choncho tikuphunzitsidwa kuti ngakhale zingakome motani, ngakhale maudindo angakome motani, ngakhale mphamvu zingakome motani, ngakhale tingakhale ndi chuma chochuluka motani, nkumaona ngati tili nazo zonse, tisayiwale kuti zonse za dziko lino lapansi, kaya ndi chuma, kaya ndi maufumu, kaya ndi mphamvu, zili ndi poyambira komanso zili mpothera pake. Kodi titazindikira zimenezi, phunziro lalikulu ndi lotani? Ufumu umene uli okhazikika, umene tinayenera kuyikapo madziko, umene tinayenera kuyikapo chidwi chathu chonse, umene tinayenera kuyikapo mphamvu zathu zonse, ndiye ufumu wa Mulungu. Ndipo mu Uthenga Wabwino tamvanso Ambuye Yesu Khristu akupereka chenjezo lomwelo kwa anthu amene amakambirana, anayima panja pa tempile, ndipo amakambirana za mmene tempile analimangira. Analimanga ndithu mwaluso, linamangidwa ndi miyala ya mtengo wapatali, ndipo amakambirana za mmene limaonekera, limaoneka mokongola, limaoneka kuti ndithu linamangidwa ndi miyala ya mtengo wapatali. Koma Ambuye Yesu Khristu akukambirana anthu azimeneza, Ambuye Yesu Khristu akubwera nkuwauza kuti nthawi itu ikubwera imene tempile limene mulionali lidzagumulidwa, ndipo akuti kugumuluka kwake, chiwonongeko chake ndithu chidzakhala choopsa, ponena kuti sipadzakhala mwala kuyima pa mwala unzake, ayi, it will be a total destruction. Ndipo izi zimaloseranso mwina mmene timadziwira kuti tempile la ku Yerusalemu linaonongedwapo kangapo ndi adani ana Israeli. Koma tikunena za tempile limeneli, tikuyang'ananso za moyo wathu. Kodi ndi ziti zimene tikakhala timaona kuti komano izi zili bwino, zimene timaona timayikapo ndithu nzeru zathu zonse, zimene timayikapo chidwi chathu chonse, timayikapo mtima wathu zonse pa zimenezi, tikhoza kukhala ndi moyo wamphamvu nkumaona kuti ayi ndithudi zili bwino. Ena mwina tikhoza kunena kuti ayi tinabadwa tuoneka bwino. Ena kunena kuti ayi ifetu kandi banja la chifumu tili ndi mphamvu kubanja wathu. Koma zonsezi taonapo moyo wathu uno mmene anthu ena anayambira zinthu kuyenda bwino, kenaka zimafika kumapeto. Choncho chimene tikuphunzitsidwa lero ndikutichenjeza lero nchonena kuti moyo wathu tiumange pa zinthu zimene ndizokhalitsa. Moyo wathu tiumange pa ufumu umene ndiokhalitsa. Choncho ufumu umenewu ndiye ufumu wa Mulungu. Ndikupempheni lero pamene mukusinkhasinkha za mawu amenewa, muyambe mwazifunsa moyo wanu kuti kodi ineyo moyo wanga, maganizo anga, nzeru zanga zili pa zinthu zotani? Kodi zili pa zinthu za pa dziko lino lapansi? Kodi zili pa mphamvu zimene timakhala pa dziko lino lapansi, kapena maudindo amene timakhala pa dziko lino lapansi? Ngati maganizo athu, nzeru zathu zonse zagomera pa zinthu za dziko lino lapansi, lero ndipane tikukumbutsidwa kuti tiye ndipangeni shift attention yathu, tichoke ku ufumu wa dziko lino lapansi tikukhazike pa ufumu wa Mulungu umene ndiokhalitsa. Amen.